Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, teman-teman Mamre si nikelengi i bas Tuhan Yesus Kristus. Sangap ras jadi kemalemen ate jadi sikerajangenta, erdalanken Tuhan tetap ncidahken keleng atena, si erbansa si gugapana pe kecibal kegeluhenta, tetap lit kesempaten man banta guna jumpa ras Ia, ngaloken kata rikut pasu-pasuna i bas ketedehen ateta mpermuliaken Ia. Em sabapna bas paksa enda kita banci RPA, amin gia tetap denga ka silakoken secara make media online, tapi tek kita la kurang kehamaten ras kemulian si persembahken man Dibata, ras kiniulin si aloken kita pe i duri Ia nari, sebab tutus ersada pusuh ras ukurta guna kemulian gelarNa. Mari dage ersikap kita gelah sibenaken PA-nta, perlebe rende kita i bas ende-endenta, ende-endenta nomor 270, si endeken ayat 1 ras ayat 3. 270 ayat 1 ras ayat 3. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur dingen ermengkah ate isehken kami man bandu, Bapa si ni Surga, i bas tergejapna kesangapen si ibereken Kam man kami, si erbansa mejuah-juah kami seh ku bas paksa enda, raduken kekeleng kami tengah-tengah jabu pe. Terlebih, bereken Kam kesempaten man kami, Tuhan, guna jumpa ras Kam, mpermuliaken Kam, bage pe i bas kami ngaloken kata ras pasu-pasundu. Janah amin gia ilakoken kami secara pedauh-dauh ingan kundul, tapi ersada kap pusuh ras ukur kami guna kemulian gelarNdu, Tuhan. Tek kal kami, la ikurangi kami kehamaten ras kemulian si persembahken kami. Pasu-pasu Kam, Bapa, terlebih i bas kami ngoge ras ngerunungken kataNdu si bahan PA kami. Mari kuasa KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah ngasup kami ngidah ras ngaloken kataNdu e, ipakeken kami bas kegeluhen enda. Ketandan me kami anak-anakNdu si katawari paksa pe, nggejapken kerembaken ras Kam, ras meteh kai si man lakonken, seh maka kami tetap jadi pasu-pasu i bas si gugapana, ras ngasup mereken usihen si mehuli pe man anak-anak kami, man si nusur kami, man generasi kami. Mari pedauh Kam perukun-perukun kami si la ngena ateNdu, dingen ngerana Kam, Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Enda me pertoton kami ras pengataken bujur kami si isehken kami ku Kam, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kata si Dibata si jadi nats bahan PA-nta sekalenda enggo iaturken, ibuat i bas kitab Nabi Jeremia. Jeremia bindu 29 ayat 4 seh 9. Jeremia 29 ayat 4 seh 9, marilah siperdiateken ras-ras nats bahan PA-nta enda. Bagenda isuratken. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken, jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka, arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibatandu Israel mpersingeti kam. Ola pelepasndu dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban, si penipu, si ngatakenca maka banci ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. I bas gelarKu ikatakenna si la tuhu, labo ia Kusuruh. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Enda me kata ndai, jadilah usihen i bas erdahin ras ertoto. Kenca kari siorati kata enda, iarapken kita Mamre jadi usihen man anak si pupus kita, bage pe anak-anak gerejanta i bas erdahin dingen ertoto guna kiniulin kegeluhen enda. Bage pe tutus ateta ngajarken anak-anakta i bas nikapken diri ku bas kegeluhen perjabun pe. Enda me kari harapen, mari sicubaken sitelaah natsta enda guna sidat kebenar Kata Dibata. Sekali nari, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina Mamre si ikelengi Tuhan. Kitap Jeremia enda isehken bagi enggo ditersenda ndai man kalak Israel si enggo tertaban ku Babel. I jah kalak enda iperbudak, anem gia situhuna secara beraktivitas labo mbue kal batasen-batasen si ilakoken pemerintah Babel man kalak enda. Hanya saja pasti dalam kondisi pergumulen, sabap la banci kalak enda tading i kutana. Rumah pertoton kebangganna enggo icedaken, ras harus itadingkenna berkat ku negeri si deban, sementara sedekah enda ipahami e me tanda Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenna. Ras banci kal ia beraktivitas, berpusat ku bas rumah pertoton, jenari ia berkat ndahiken dahinna, ku je ka ia mulih erlebuh man Tuhan. Bage kegeluhen kalak enda. Tapi genduari, anem gia e perulihen pemberontakenna man Dibata nge, tapi secara fakta kalak enda berada di Babel, rumah pertoton ndai lanai i tengah-tengahna, ras juma-jumana enggo itadingkenna, tapi des jadi kalak tertaban ia i Babel. Anem gia sekali nari isingetken, secara beraktivitas situhuna labo ibatasi kal kalak enda, banci saja ia beraktivitas sedemikian rupa. Wajar kuakap sepaham kita senina Mamre kelengi Tuhan bahwa i bas kondisi si bage rupana, pasti perukuren burlah-burlih. Sikap ras tingkah laku dipengaruhi oleh keadaan e sendiri, ape deka lit ka si ngerana la payo misalna di tengah-tengah pergumulen, pergumulen si bage rupana, mangke kin, sope perikopta enda lit ka si nggelari dirina kemahen Tuhan Hanania. Sebagai nabi nina ia ngerana maka belaskenna cakap si ntabeh kal man beginken. Kai e, maka nina, "Lau kita ndekah i jenda, ipenggelken, iperperken Dibata nge kuasa Raja Nebukadnesar, ras kerina kita mulih ku Jerusalem, barang-barang perkakas rumah pertoton pe bakal mulih nge ku jah." Em kira-kira si terbegi i je. Senina Mamre si kelengi Tuhan, adi secara emosional, penggejapen, larut i bas perbeben, ntabeh kal enda man beginken. Enak kal, sebab iakap kal si mpenahangi baban si mberat. Nangtang nge. Cara kita ndai, malem nge sekali. I bas gelar Tuhan sehat nge. Ya, em kata-kata situhuna si cukup luar biasa banci pepalemken pusuh senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi apakah e benar? Mari kita kari erlajar terdauhen, tapi sope si e perlu sisenaken i bas kondisi-kondisi bagenda rupana, megati kal kita larut ku bas ndatken si siakap pepalem pusuh, si menjawab pergumulenta, si ngaloi perbebenta, siakap kal e mage kin, maun-maun tanpa sikaji lagi, desken pepedem-pedem pinakitta si erbansa tempa sehat siakap, pinakit labo tuntas situhuna saja, ya, si sugesti dirinta mage kin, maka la ateta mamang di tengah-tengah kondisi si bagenda rupana, kalak si menawarkan diri mereken serpang pulah, lit nge mis langsung pengikutna. Ngerana kita Deleng Sinabun, merenda, ya, si potong kerbau, si persembahken man nininta deleng ah, gelah ola erupsi nina, nterem nge mis mengikutkensa. Terakhir, singetken ka, reh ka juru kunci Sinabun. Tena, kita labo nandai si bage rupana nai-nai nari, bas nininta nari pe la sipake istilah si e. Tapi itulah yang muncul terakhir ini. Ras si mengheranken, si gugapana pe, ya, nterem pe kalak Karo nolaksa, mungkin kerina nge pe, lit kang si ngikutkensa. Lit ka si erbelassa, banci kupengadi nina, erupsi Deleng Sinabun nina, sementara Badan Meteorologi pe si denga ka na prediksisa, e pe banci kang lit si tek, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Engkai e? Sebab si e kal siakap kata-kata si pepalem pusuh. Kata-kata si bereken ketenengen, kata-kata si banci dame, petetap ukur. Ya, adi e reh bas Dibata nari, payo, tapi adi labo e reh bas Dibata nari, justru erbahansa ada ketenangan dan kedamaian yang semu nge ngenca. E maka, sada hal si perlu sikap si lakoken e me, perlu kal menjadi pertanyaan khusus man tah perenungen, maka adi kita idempar kecibal bagi ukur tah la bagi ukur, bas bagi ukur e pe la banci lang penungkunenta e me tetap uga kita ngasup nggeluh guna kemulian Dibata, ras nehi sora panggilen Dibata, sura-sura pendilo Dibata man banta, e me ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Bage pe paksa reh la bagi ukurta, pandemi COVID-19, erupsi Deleng Sinabun, ras erbage-bage perbeben si nami kita. Penungkun si harus sungkun adalah, kai si harus kubahan Tuhan gelah gelarNdu tetap ermulia, ras aku banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluten kepiceten enda. Alu bage, la kita banci iombang-ambingken i galumbang ang pengajaren papah. Kalak melihe nge, adi tawarken pangan banci mis, ia ntabeh kal nge ateta mis, enda kal jawapen ateta. Sanga melihe kal bicara gadung tutung e pe, ngam, em siakap si pas kal. Harus sikaji nge secara si debanna kerina, uga enda, adi pan enda, baba kesehatan kah, tah uga, anem gia sangana kita melihe kal, kita tidak secara membabi buta mengambil keputusan untuk mengkonsumsinya segera, senina Mamre, merulpur sukuti Dibata. Engkai maka bage? Mari siperdiateken nasta enda kepeken fakta realita ngatakensa bangsa Tuhan lit i Babel. Labo terpersoken, labo kita lari dari kenyataan, realita bagi kita genduari lit pandemi COVID. Sekitar lingkaren Deleng Sinabun erbebe denga kita renanken erupsi, langang denga ngadi ras la terprediksi. Bage pe riak-riak kegeluhen i tengah-tengah masyarakat Indonesia enda pe berbagai hal yang muncul. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, kecibalta mage kin enda. Tapi labo banci kita lari bas realita e nari. Bagi bangsa Israel, e maka labo banci lang sialoken nge realita kegeluhenta. Senina Mamre si kal ngitung. Catatenta pertama rikutken bahan enda. Si peduaken, jenari kenca lit i tengah-tengah realita kegeluhen ndai, sekali nari perlu kal sikondisiken kecibalta guna tetap ersukuten dengar-dengaren nandangi sora Dibata nandangi kita. Si harus sicatat bahwa sora Dibata e kebutuhenta kal, tapi banci la ntabeh man beginken. La bagi ukur, la sesuai keinginan, kadang-kadang payo ka, malem ka kal ate ngatakenca. E maka harus sialoken dage kebenaren si rehna bas Dibata nari, anem gia bagi ukur tah la bagi ukur. Uga banci e, la banci lang sitangkap kekelengen yang hakiki bas Dibata nari. Maka si la bagi ukur e pe sialoken. Bagi Israel harus ngaloken realita berada di Babel. E me harus ngalokenna, la banci tulakna e. Sebab enggo bage peraten Tuhan, anem gia benar-benar ndube pemberontaken kalak enda. Aloken e, ras dengar-dengaren nandangi sura-sura Dibata, anem gia sorana e, ntah kari bagi ukur ntah lang ka. Adi si bagi ukur saja sidarami, em kari sebabna dalan-dalanna maka kita terjebak ku bas kondisi dibius dengan kata-kata yang enak didengar tapi nggak benar, dengan sugesti-sugesti si erbansa kita terlena ndatken janji kepulahen, tapi situhuna berita la tuhu, berita hoak nge. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, bagi Israel i Babel ndai bage kin, ntabeh kal man beginken, segera pulah, si menjajah kami mis talu, mis kernep, ntabeh man beginken. Tapi apakah itu benar? Em si perlu. Uga e, tetap kita ngenen nulih ku Dibata. Alu bage, enda dage jadi catatenta si peduaken, senina Mamre si ikelengi Tuhan, maka i bas kondisinta si kuga pana pe, mari kita tetap dengar-dengar akan kebenaren si rehna bas Dibata nari, labo rikutken sora pusuhta bagi ukurta. Si peteluken, maka bagi Israel ndai, i tengah-tengah pergumulenna, harus nulak kata-kata si bagi ukur, tapi ngaloken kata-kata si mungkin la enak, tapi itulah benar. Kai benar e? Labo kam 2 tahun bagi kata Hanania ndai. Hanania mengatakenca 2 tahun ta jenda, mis mulih ku Jerusalem nina. Lang. Tapi ndekah denga kam jenda. Kata ndekah e lit tersirat i je, empo kam, jenari beranak cuculah, maka pempo ka anakndu, serehken ka anakndu. Yang ngatakenca bahwa bergenerasi nge kalak enda i jenda, mela enak e, la ka enak e. Adi iarapken ndai 2 tahun banci mulih, adi banci terlampasen min, lit ka si ngerana bage. Tapi ternyata kebenaran firman Tuhan ngatakenca bahwa ndekah nge kam i jenda. Apakah e harus sitolak adi reh bas Dibata ndai? Lang. Sialoken fakta kebenaran si reh bas Dibata nari. Ya, maka catatenta Mamre si ikelengi Tuhan, maka banci kita kerja usihen i bas geluh enda, la banci lang kita ersura-sura ngikutken peraten Tuhan anem gia la bagi ukur, ras bertanya terus apa yang menjadi kehendak Tuhan i bas kegeluhen enda, labo lari dari kenyataan. Janah em ndai isuruh ndai bage kin enda, empolah jenari mupuslah, pempo ka anakndu si dilaki, serehken kalah anakndu si diberu. Jenari pesikaplah kuta, ku ja kam kutamaken, sabap adi sikap kota e, kam pe sikap nge. Enda perlu sitangkap, perlu sitangkap bahwa, ya, dibuang itu satu fakta. Tapi kepeken ermalem ate tidak harus keluar dari pembuangan, keluar dari realita. Berada dalam pembuangan, tapi banci sikap nggeluh. Kuga banci sikap nggeluh? E me ndalanken kai si isuraken Tuhan, e me pesikap ingan e, adi sikap ingan e, kam pe sikap nge. Artinya bahwa Allah tidak hanya mampu memberikan kelegaan, kesukacitaan dalam keadaan seperti kondisi yang kita pikirkan. Tapi tengah-tengah perbeben pergumulen pe, Dibata ngasup mereken keriahen ukur dengan catatan ersukuten man baNa, tunduk man peratenNa, ras ndalanken kai si ngena ateNa, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Alu bage me pe kari maka tersihi kai si jadi sura-sura bahan PA-nta enda, e me, di tengah pergumulan itu sendiri, kita tetap bisa menjadi memberikan teladan, tetap kita banci mereken usihen. Tetap mereken usihen man generasinta. Adi tutus kita rembak ras Dibata, sidahiken dahinta i bas kerembaken ras Dibata, sitotoken ka, ras sipesikap i ja kita ringan. Jadi, tidak ada alasan pergumulan untuk berhenti melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Catetenta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. La lit jadi alasan guna ngadi ndalanken si ngena ate Dibata, renenken kecibalta, pergumulan si deban kerinana, virus COVID-19, erupsi Deleng Sinabung, fenomena si la bagi ukur si deban kerina si jadi bas alam ciptaan Dibata enda, la banci e mpengadi kita rukur guna ndalanken kai si ngena ate Dibata. E dalanna kita banci jadi usihen man generasi, la bene ukur bage kin. Janah uga dage Israel ndai i jah nggeluh, em si lakokenna, pempolah anakndu. Erjabulah, mupuslah, pempo, serehken ka anakndu. Nina, ola kam erurakna, tapi erteremnalah. Enda ngayuken padan Dibata, mage kin enda? Enda ngayuken padan Dibata, maka, ya, beranak cuculah. Ya, i tengah-tengah keadaan pe. Jadi, hakikat rancangan Tuhan yang hakiki itu tetap sidalanken i ja pe kita ringan, ya. Maka, i tengah-tengah pandemi COVID enda pe, ras erbage-bage pergumulan, fenomena alam la bagi ukur, bage pe keadaan ekonomi langa bagi ukur, kebijakan-kebijakan si erbansa terimbas ku bas perekonomianta. Ya. E pe la banci alasan untuk tidak melihat rancangan Tuhan si lebih muli i bas kegeluhen enda, senina Mamre. La banci bene ukur, bage kita maka banci jadi usihen. E maka, Israel ndai kenca isuruh pempo, pejabulah nina, e maka, e pe ndai ikutip i bas bahanta, ajarken anak-anak i bas diri ku bas kegeluhen perjabun nina, nge kin enda. Perjabun si apai e? I jenda tersirat maka ola kam erurakna tapi erteremna. Erteremna si apai e? Erteremna e me anak-anak bangsa Tuhan. Sioge kari kitab Maleaki, ningetkensa maka, engkai kin maka kam ipersadaken Dibata, kam perbulangen ras ndehara. E me gelah ipupusndu anak-anak si tuhu-tuhu kal bangsa Tuhan, nina, nge kin. Jadi, alu bage, enda me jadi catatenta ka i bas kegeluhenta sebagai Mamre. Di tengah-tengah pergumulan sekali, tetap sidalanken tugas panggilan si reh i bas Dibata nari, amin gia sialoken desken kodrat tempa, tapi sikejap e pendilo Dibata, ras i bas e tetap sigarisbawahi apa yang menjadi rancangan Tuhan yang paling hakiki. Jadi erjabu labo erjabu saja, termasuk anak-anakta si pejabu e, labo gelah erjabu saja, tapi justru perjabun, adi ndatken kesempatan ia ngaloken anak si pilim ningen Tuhan, e me anak-anak si tuhu-tuhu kal bangsa Tuhan. Yang artinya adalah bahwa apapun yang dilakukan, mbangun, nuan-nuan ras si debanna, terlebih i bas pejabuken anak, tetap dalam koridor rancangan Tuhan yang indah ndai. E maka la banci lang sipersiapken. Jadi enda sibereken catatan man anak-anakta. Jadi memang masa pandemi COVID enda cukup berbagai terjadi ya, berbagai-bagai kejadian. Lit ernanken langa banci nterem pulung ku jambur erpesta, timai lebe, aku la pagi nterem bas jabungku, lebe jabu nina. Ya, e pe man totonken nge mage kin enda. Ya, lalah keri ngadi-ngadi COVID enda, lanai ka keri erjabu anakta, e me perlu harus siukurken. Erjabu e erjabu ka nge mage kin enda. Tapi di lit i bas pertotonta kita tuturi Dibata kari uga si payona senina Mamre si kelengi Tuhan. Pesikap kota, jadilah teladan, beraktivitaslah seperti biasa disuraken Tuhan man bandu. Bage kepeken, maka jadi usihen. Alu bage senina Mamre si kelengi Tuhan, la kita larut i bas perbebenta ndai, tapi tengah-tengah perbebenta e, berinovasi, berkreasi kita ras aktif erbahan hal-hal si banci silakoken guna nehi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen jadi pasu-pasu. Alu bage, banci kita jadi usihen man generasinta ndai, anak-anakta ndai, sebab la keadaan erbahanca bene ukurta, tapi setiap keadaan erbahanca muncul ide-ide mbaru si rehna i bas Dibata nari, kuga kita gejapken kiniulin Dibata i bas kegeluhen enda. Secara bergereja, bage nge gerejanta diwarnai oleh keadaan enda, bagi kin enda. Virus COVID pasti mengkoreksi gereja yang terlena dengan gedung-gedung yang besar dan megah. Lumba galang jelma erban rumah pertoton, bage kin. Tapi ternyata kita harus kembali apa yang menjadi kehendak Tuhan. Ndube pe lampas kal, labo i Gilgal, labo i Berseba, nina Tuhan bage kin enda, reh nembah nina, tapi em si pegalang-galang rusur situhuna. Virus COVID mengkoreksi kita ternyata bahwa alu kerembaken ras Dibata nge kita banci beribadah tutus, ras alu bage banci mereken usihen. Mereken usihen man anak-anakta, maka labo harus maka pulung ras-ras i rumah pertoton, beraktivitas, ervokal grup si deban man anakta Permata, maka banci muji pebelingken gelar Dibata, tapi kepeken dalam kondisi yang sedemikian rupa banci cidahken. Justru kualitasnya bisa teruji lebih baik. Uga e, adi gelgel ku gereja ia, pakena uisna sikap ia, bermakeup anak-anakta, apakah itu guna mengucap syukur atas keindahan yang Tuhan berikan kepada dia, memuliakan Tuhan? Ntah justru gelah idah teman-temanna ia mejile. Adi bage, me bergeser. Sementara sekarang hari ini beribadah pun mungkin secara online. Apakah masih kita hargai kiniulin Dibata bas dirinta, bas anak-anakta, guna reh ku adepen Tuhan perunga kemulianna? Sarana ponggol, ersinglet ka nge kita i je misalnya. Itulah gereja dikoreksi tadi, senina Mamre si kelengi Tuhan. Uga dage si payona guna nggeluh kemulian Dibata. E maka bangsa Israel labo banci ngikutken perukurna si sura-sura pedas mulih, tapi adi langa gia mulih, harus ia erpersukuten man Dibata kai banci ilakokenna. Nina Tuhan, "Erjabulah, pupuslah, pempokenlah, nerehlah, suan sinuan-sinuanndu, bangun rumahndu, pesikap kuta inganndu tading," e tetap si ilakoken. E maka, kai nina Tuhan genduari, e silakoken, alu bage kita banci jadi usihen i tengah-tengah pergumulan yang tidak ada. Kita tidak berpikir kepada dirinta semaka mesunah disugesti, mesunah dibius, mesunah dicuci otakta, tapi justru kita berpikir apa yang harus kubuat untuk menjadi teladan man generasingku, kai harus kubuat gelah jadi pasu-pasu man sekelengku, seh maka kita tetap dengar-dengaren man peraten Tuhan, la kita kebenen rancangen Tuhan yang paling hakiki i bas geluhta enda. E maka, ya, la pe ntabeh man beginken kata Dibata, ntabeh man pakengken e sialoken. Janah la kin kita ndarami si ntabeh man beginken pe, so jangan-jangan kita disugesti. Jangan-jangan kita dibius dengan kata-kata, bagi nai awal-awal corona enda. "Ah, orang percaya tidak akan kena corona." Labo e kata kebenaran. Orang percaya harus menjadi berkat di tengah-tengah corona. Bagaimana itu? Jalankan protokol kesehatan dengan benar, supaya kamu bukan membawa laknat ke sekeliling, tapi justru tetap menjadi berkat. Sikerajangenta, senina Mamre si kelengi Tuhan. E maka, la sipersalahken keadanta enda, tapi mari kita rukur kai suraken Dibata, seh maka jadi usihen kita man anak si pupus kita, bage pe anak-anak gerejanta, i bas kita tutus erdahin di tengah-tengah pergumulan, ras tetap ersukuten bas pertotonta man Dibata. Bage pe tetap ngajarken anak-anakta untuk terus melanjutkan hidup. Nggeluh harus terus, nina kin, bage kin bahasa Karona, ha. Life must be go on, la banci ngadi bicara uga pe pergumulan. Sa jadi uga pe terus nge kegeluhen enda, geluhken kegeluhen si ngena ate Dibata i perancangenta. Erjabulah i bas paksana, erdahinlah i bas paksana, istirahat i bas paksana, Bagi si ngena Tuhan, alu bage kedaten kita jadi usihen i bas kerina dampar kegeluhenta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, ngingetken kami maka i bas kerina kecibal kami, kami harus tutus ngerepakken diri ku Kam erdahin ras ertoto, alu bage banci kami ngeteh kai si malakonken, semaka ulihna jadi usihen kami nandangi anak-anak kami, anak-anak gereja, bage pe generasi kami secara menyeluruh. KesahNdu si Badia pengasup kami makeken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Sope denga sisehken persembahenta, situlihken kentisik kal bahan diskusinta gelah banci kita berdiskusi kari arah WA grupta masing-masing, bas PJJ-nta, Mamre PJJ-nta. Sada nina, uga nge carana mbedaken ajaran palsu ntah lang i bas jamanta enda? Cubaken. Cubaken kita rukur uga kita. Piga-piga hal ndai senaken kami ndai ningetken sama ka. Yo, adi keinginenta, adi bagi ukurta, pasti kita tidak akan bisa menguji. Sebab adi sue ras keinginenta, siakap kata Dibata. Adi sue bagi ukurta, siakap kebenaran kata Dibata. Adi e, pastilah kita ngusip. Adi lang, uga dage, cubaken sibereken. Jenari berikutna, uga carana gelah reh tambahna tetap ketutus Mamre ertoto ras erdahin. Jadi, cubaken kai pendapatta enda, kuakap mbue nge alu bahasa sendiri si bagi kita, di bangsa Israel ndai, adi begikenna kata Hanania, bene ukurna, labo banci tambah ketutusenna, bage kin enda, biar lanai botena erdahin pe, time-timena mulih, bagi piga-piga pendapat kalak Tesalonika ndai, marenda sempat lanai tena erdahin pe, bage kin, man minemlah kita, sebab Tuhan Yesus e reh me labo pada kita erdahin nina malas. Akhirnya diklarifikasi oleh Paulus bagaimana sebenarnya. Kita uga pendapatta kerna si e, cubaken kita berbagi di grupta, gelah erbayakna kita i bas pemeteh kerna kebenaran kata Dibata. Dibata si masu-masu kita. Amin. E maka mari dage rikutken semalna, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 255, 255, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe berat tapi na ermulia, kalak si malem nandangi Tuhan, la kap kin nimbak labo kin toga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu metaru. Geluhta babo doni la kal ndekah, ola min kita nggit mila, ia njumpai setan si ngara, Juru Selamat erbanca kita pulah, kalak si malem nandangi Tuhan, la kap kin nimbak labo kin toga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu metaru. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap erdahin guna kiniulin kami i tengah erbage-bage kecibal geluh si bentasi kami. La kepe erbalang erbatas, ras la kepe lit si ngasup ngampang-ngampangi keleng atendu simpar man kami. Subuk keadaan-keadaan si tuhu-tuhu kal la bagi ukur kami pe, Si erbansa la seh pasu-pasuNdu la banci jadi, e Tuhan. Tapi paksa inanami kami keleng ateNdu, tangkas man kami maka tetep paksa keleng ateNdu simpar. Pagi Kam nehken keleng ateNdu man rasenNdu si terbuang i Babel. Bage me i tengah-tengah pergumulen kami genduari enda. Virus COVID-19, erupsi Deleng Sinabung, kebijaken-kebijaken si berimbas ku bas perekonomian, ras hal-hal si ngganggu perukuren-perukuren kami, maun-maun. Tapi keleng ateNdu maler tetap paksa, Tuhan. E maka i bas paksa enda malem ate kami, tetap kami ngasup ngataken bujur. Ras paksa enda ndatken kesempaten maka ibereken sembah-sembahen guna kemulian gelarNdu. Kiniulin man gerejaNdu terlebih bas Mamre guna persadan kesaksin pelayanen. Tole kami erpengendes man baNdu, Bapa, bas kerina kecibal kegeluhen kami ras pendahin kami, aktivitas kami. Gelah sue ras kataNdu, erbage keadaan pe dalan kami la erbansa bene ukur kami, tapi tetap ate kami bas kerbak ras Kam. Ras bekas penuturi pembabai penugu-nuguNdu ieteh kami si man lakonken. Janah i je labo kami ngenca ngaloken pasu-pasu, tapi kami banci maba pasu-pasu. E maka tek kal kami labo juru kemalun kekurangen kami enda ibahan Kam. Endesen kami ku bas tan keleng ateNdu, o Bapa si ni Surga. Tuturi tegu-tegu babai dage kami, raduken anak jabu kami i bas pendahin, usaha, ras aktivitas si banci ilakoken kami. Jenari Bapa, i bas paksa enda, pengasup kami Mamre tetap mereken usihen man anak-anak kami, terlebih bas kondisi-kondisi si khusus dalani kami, endesen kami ku bas tanNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu, gelah i bas kerina pergumulen si dalani pe tetap erbancina ncidahken hakekatna persadan si paguh, persaksin si payo, nehken keleng ate si rehna bas Kam nari. Bapa, endesen kami gerejaNdu ku bas tanNdu, pasu-pasu serayanNdu, ras kerina kami anggota perpulungen. Paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit i bas pemulihen kesehatan, subuk irawat i rumah, i rumah sakit pe, ras i ja pe. Mari Tuhan, pepalemken ia bas penakit nari. Pasu-pasu Kam kerina tambar tindaken perawatan si kemana-mana, tuturi si kurangna gelah lakoken. Petetap Kam atena, gelah ula lit ia bas karum ate. Cukupken kai si perluken kerinana. Totoken kami, Bapa, i bas anak-anakNdu nginget kekelengen si enggo ngadap man baNdu, terkhusus keluarga teman kami, Bapa Noah Sitepu. I bas enggo lebih sada bulan nandai kekelengen kami ngaduken ia enggo ngadap man baNdu. Pasu-pasu Kam kerina keluarga, anak kempu si tadingken. Erbuah pengajaren si payo si isehken orang tua ndube i bas kegeluhen anak ras kempu kerinana. E tanda-tanda lit lalap kegeluhen orang tua i tengah-tengah kerina si nursurna. Bage me Bapa, umputen PA kami pe endesen kami ku bas tanNdu, bukaken dalin man kami guna tetap muat bagin terpuji Kam, Tuhan. Bangsa negara kami endesen kami ku bas tanNdu, terkhusus pemerintah kami pe. Tetap muat kebijaken si payo idukung kami rakyat enda guna kiniulin perdalan bangsa enda i tengah-tengah erbage kejadin-kejadin si jadi. Bapa, pergumulen kami endesen kami ku bas tanNdu. Pasu-pasu Kam protokol kesehatan si lakoken kami. Bage pe pasu-pasu Kam proses vaksinasi berjalan terus, berhasil dengan baik. Bapa, endesen kami ku bas tanNdu saja i bas kerina umputen kerina kegeluhen kami. Enda pingko-pingko, enda pertoton kami, persembahen kami. Isehken kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. PA-nta enggo dung, bujur mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, mari tetap sicidahken usihen si mehuli man anak-anakta, Dibata masu-masu kita kerina. Amin.